Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini vlogs abang ke hedi pini neli lun, neli mena lun final recording kedamji aphan non neli labangso vlogs pen paklang ponpo. Lapen neli vlogs atum kecheng pen ejut lang pen. Pulote please pen subscribe, like, share, comment po pusi kaduk pen aning thelo. To tangte neli konat studio si lun record damji ma pini nanglitum aphan paklang ponpo labangso vlogs pen. To tangte alam kan abang kecheng pen nanglitum nanglang non ingbom ma. Jo, dambomlo, non lun record damji aphan. Neli non jo, dam pale po adim an. Lasi nanglitum nanglangdunpo pusi ning thelo, kadokave aphan nanglangdunbom dei ho. Neli pini, neli lun final recording kedamji aphan dambomlo neli. Finally guys, non abang hedi adim le dapo jo. Jo, la Go Boys Field akung jo. Neli non lun record damji adim e. Hemberi Studio pu. Lasi hadak studio arlo lerok te hedi. Hadak ta kuno klangthupo. So non abang finally le pinane kalilang. Sa dung an ke nanglelo jo. Yo guys, finally non abang ke neli pini lun recording ji adim nanglelo. Yo, Hemberi Studio. Neli pini daksi lun record po neli lun. Yo, jirding pilo neli mena si kachetok alun ta. Pini abang finally jumi junoi ne pini abang neli daksi final recording aphan non nanglelo jo adim. Hemberi Studio lake Diphu, Karbi Anglong. Adim pulote lake Go Boys Field akung. Nanglitum ta lun nangthabi pute jo. Finally guys, pini abang ke hedi neli kachetok alun sitame non tanglo. Non abang ke kachedamlo jo. Finally guys, nanglitum arjulongpo. Arjume arjuno sita lasi. Jongsi arjume arjuno sita nanglitum mo ne release po ansi nanglitum aphan nangparjupo. To tangte pini a-vlogs abang ke la-an avelo. Jongsi nanglitum la neli vlogs kelangtang pen langmesen langno-dak sitame la comment along nangpi-ik tha lapen. Please pen share, like, subscribe abang pipo pusi kadokave aphan ning thelo.